En neet zomer get. Want ich heur 't al, die ónröstig in de zaal is, want d'r kump noe get hiel speciaals. De aafgeloupe nach, zwester Wit, waor d'r örges 'n hiel groeate zoepbol, örges in Amerika. En dao waor ouch bepaalde zangeres die waal hiel väöl attentie kreeg. Mer die Taylor, die swiffere v'r hie direk weg. Want hie in Gelaen höbbe veer de enige echte Maud. Hallo. Super det se hie bis. Fijn det se effe hie kaas mót haole óm ein groeat hie op de bühne te Oh, mer hie is altied gezellig, toch? Dus det weit ich zeker. Noe, veurdet se dalik gewoon die mooie leedjes door je heure brings, toch effe ein vraog wat de aafgeloupe waek is, die is gigantisch väöl gebeurd. Ja. Van ein bekende Gelaense nao ein bekende Limburgse, is noe zelfs ein bekende Nederlandse, toch? Zo net, zo net. Vertèl, hiel kort. Ja, gewoon, 't zeen hiel gekke waeke gewaes. Ich höb ouch neet zo good door wat d'r allemaol gebeurd is. Ich dink det det volgende waek mesjien örges kump. Es se mich ein berichtje höbs gestuurd en ich höb 't nog neet beantwoord of nog neet gelaeze, 't is niks persoonlijks, mer 't is hiel väöl. D'r stónge 50 luuj aan de deur bie 3FM vörige waek, dus d'r is hiel väöl gebeurd, mer waal hiel sjiek. Hielemaol super en veer weite allemaol det veer dich mier dan gunne. Ja, hiel erg bedank allemaol ouch veur 't stumme, want zónger uch haw ich det noeit gewónne natuurlik. Dus dankjewel. Zo is det. Nou, dan zou ich zègke van bedank jullie mit 't hartstikke sjieke leedjes. Zal ich doon. Bühne veur dich. Dankjewel, dankjewel. Ja, dus zoals ik net zei, ik wil uch allemaol hiel erg bedanke, want zónger eur stum haw ich noeit bie 3FM gewónne. En ik vind het wel uniek dat een Limburgs leedje de carnavalskraker van 3FM is geworden, oftewel van heel Nederland. En dat dat ook nog het Gelaen is, dat is super chic. Dus met dat leedje gaan we ook beginnen. Het is natuurlijk nog best wel leeg hier, dus lempkes kan je niet heel goed zien. We zouden ook willen vragen, dat kan zelfs tussen het kletsen door, om die henj nog in te doen. Ja, ik weet, het is maondig, maar we moeten nog twee dagen. Dus met even al die energie bijeen, door achter, thee en zo. En de Minion, je kunt ook de henj in de ogen doen, hè. Hop. Heel goed. En dan gaan we zwaaien, dus ik zou zeggen, start er maar in. Het vleis steit op sokken, de tap is geslaote, ich slenter mich veuroet. Vandaag vliege vlogge, huur de tuba nog blaoze, de blauw rijt de daag langzaam oet. Ich zeen en veul det de aovend steit te springe, de lichte brenne, de joeks begint. Es de lempkes zwaaie in 't stampvolle kroeg. Es de lempkes zwaaie, is hie nog tied. opwerme, höb ich 't idee, det v'r al hiel gedaag d'rop zitte. Dus v'r gaon noe e bietje get rustiger, mer nog steeds danse. Geer kint 'm wellich waal. Det is al ouch e paar jaor aud. Dit is Confetti, dus doot mer lekker mit. Nae, 't beer laot ich aan uch euver. Laot 't beer, 't beer. Mer jao, 't spiet mich, mer d'r is ein moment in zoe'n repertoire det se örges kins wo de luuj dinke: "Oh nae, alsjeblieft neet, alsjeblieft neet." Mer det is d'r noe en det is de polonaise. Jao, mer jao, d'r is ein moment. Ich zeen noe al twee prinse staon. De prins van Spek mit Ei en de prins van de Flaarisse. Geer geit natuurlik veurop, hè, in de polonaise. Det dach ich toch. Dit volgende leedje woort de Gelaete Sjlager in 2019, Apoetekop 2020, in eder geval ein paar jaor trök. Ich zou zègke, maak mer ins alvas ein polonaise. Hiel Spek mit Ei geit d'rin, hè. Hiel de Raod van Elf van Spek mit Ei geit ouch in die polonaise. Det dach ich toch, det dach ich toch. En hie, die luuj hie veuraan, wille ouch waal gaer. Jao, geer wilt ouch, en die mevrouw al hielemaol, die geit ouch mit, hè, det dach ich al. En Vera ouch, hè. Dan zou ich zègke, veer gaon los. geld. 't Ganse hoes dat wuuert verseerd. Zoe kriebelt 't al jaore, beuk mien kant op in 't mits. Weer viere vastelaovend, jao, mit 't sjoonste dat d'r is. Veer gaon los, zwaam op de route. Veer gaon los, veer gaon los. Mit ós nao boete. En laat die accu d'r weer op. Veer gaon los. Hey, hey, hey. Kiek de lach op mien gezich. Gaon mit de vastelaovend, gaon ich emmer oet mien daag. Same amusere, jao, dan wuuert 'r gekraak. Veer gaon los, zwaam op de route. Veer gaon los, veer gaon los. In Polonaise, mit ós nao boete. En laat die accu d'r weer op. Veer gaon los. En laat die accu d'r weer op. Veer gaon los. Hey, hey, hey. Hey! Sjiek. Jao, ich mót zègke, dat is toch altied zoe'n punt es se aan 't zinge bis of de luuj mitdoon, want polonaise. Ederein maak e leedje wo se 'n polonaise op kins doon, mer nemes vindj 't leuk óm te doon. Dus ich bin d'r nog neet hielemaol achter waorom dat noe eigelik is. Want d'r zeen toch waal väöl polonaise-leedjes eigelik, hè, mer ich höb eigelik e verzeukje. Kins se get mieë nao veure kómme? Ich vinj 't namelik leuk óm dees daag mit alle luuj wo ich veur höb moge zinge e foto te make. Mer jao, 't is zomer es d'r natuurlik zoe'n groot gat tösse zit. Mit al die luuj die hie zeen. Dus ouch de luuj achterin, ich tel dalik aaf en dan maag geer hiel vrolik doon, jao? Doot mer esof geer 't hiel leuk vindj. Ein, twee, drie. Jao, superleuk. Jao, dames en hiere, dan zeen v'r toch weer 't lètste leedje gekómme veur vandaag. Jao. Wat blief? Doe mós dat waal zinge. Mós ich 'm zinge? Allein same. Dat ich mót zinge. Doe kins 't ouch. Jao, jao. Jao, jao, jao. Same. Jao, kóm d'r bove. Mer ich mót waal zègke, ich bön trouwens waal in de war. Ich mós 't ouch effe kómme oetlègke trouwens. Ich höb waal ein vraog euver. Want wat ich trouwens neet snap, ich vroog mich dat, want vanochtend zaog ich al ein berich van Spek met ei veurbie kómme. 't Leedje Spek met ei is toch van 't AU, of neet? Dat klop, jao. Mer bie Spek met ei, VV Spek met ei, zitte ein aantal aod AU-lede. Jao, want wie is VV Spek met ei óntstange dan? Jao, veer höbbe ós gewoon samegepak op eine carnavalsmaondig en zoe is 't óntstange. Wie lang besteit geer dan al? 2016. En zitte d'r ouch allemaol aod-prinse bie Spek met ei dan, of neet? Ah, dat is dan waal jaomer. Mer ich gaon waal, ich zal mitzinge, mer doe mós 't in de microfoon doon, good? Dao gaon v'r dan. Spek met ei, spek met ei. De vastelaovendspot van Heeze tot de Mokerhei. Spek met ei, spek met ei. Spek met ei, spek met ei. Ein tante wie ein pasgebore kuke door de wei. Spek met ei, spek met ei. Vastelaovend is ein spek met ei. Koos 'm zelf ónger neer, hiel slech, ich weit 't. Ich mót zègke, ich haw waal verwach det se 'm baeter zous kinne es mich eigelik. Dat mochs se. Ah, dankjewel. En beloof dit noe mieë? Geis se dan noe mieë optraejes doon? Noe se dao zelf van höbs moge preuve. Nou, ich dink det 't baeter is veur de luuj van Gelaen det ich neet te väöl doon zinge. En wanneer is dien lètste daag es prins? Volgend jaor? Vandaag. De treis neet volgend jaor aaf. Jao, ich zou wille, ich vinj, mót 'r vanaovend? Jao, mer ich vinj dan det 'r aan 't eind van de daag tenminste det eige nummer waal nog baeter mót kinne. Es ederein vanaovend nao 't Hubertushoes geit in Oud-Gelaen, dan huurt geer mich det nog ein kier zègke. Dan zings se nog ein spek, meneer. Jao, det is ein goeie. Dus es geer 't nog ins wilt hure, vanaovend veur de boemeesters zeen die gezellig, hè, det is ouch leuk. Mer good, dan gaon v'r ech nao 't lètste nummerke van mich. Pak ich waal wederom dat water tössedoor. En dit is 't leedje van veurig jaor. Det heet Pak mich vas. Geer kint d'r allemaol good op springe. Dus kóm op, 't is woonsdig, kint geer allemaol oetruste. Dus dao gaon v'r. Óngeraan waal ech benuujd, wat geis se mich weer bringe? Ich stien veur pot, maak moeite keus. Wil zinge, danse, springe. 't Maak neet oet, noe staon ich hie. 't Gein gezeik altied. Van links nao rechs of achteroet. Van los, die zeen 't kwiet. Pak mich vas, pak mich vas, vastelaovend. Doe wits de waeg en brings mich pas. Oh, pak mich vas. Ich höb mien hart aan dich verlaore. Noe blijf ich vas. Doe bös mien kompas, vastelaovend, pak mich vas. Wae haw zich dit hie oetgedach, wie veer hie same staon? Net al vreug ein toos gebrach, nog lang neet hei besjtaon. Al wat weg woor is weer trök, mesjien nog waal get mieë. Veur mich is dit ech puur gelök, nog de veerde kier op rij. Pak mich vas, pak mich vas, vastelaovend. Doe wits de waeg en brings mich pas. Oh, pak mich vas. Ich höb mien hart aan dich verlaore. Noe blijf ich vas. Doe bös mien kompas, vastelaovend, pak mich vas. Is ze effe gein weg, of laat ze dan van slaap? Is vastelaovend dien kompas, geneet gewoon vandaag. Klappe! Pak mich vas, pak mich vas, vastelaovend. Doe wits de waeg en brings mich pas. Kom, pak mich vas. Ich höb mien hart aan dich verlaore. Noe blijf ich vas. Doe bös mien kompas, vastelaovend, pak mich vas. Vastelaovend, pak mich vas. Vastelaovend, pak mich vas. Dankjewel, wat ein fijne vastelaovend. Jao, nog effekes geduld, man. Mer natuurlik, nao dit geweldige optraeje veur ós allemaol, dus dankjewel veur ós. Natuurlik kriegs se de medaille van dit jaor oetgereik van Melanie. Dankjewel, mit Ben d'rop. Wat leuk. Dankjewel veur ós super optraeje, Maud. En ich weit zeker, mit alle dinger die se aafgeloupe jaor, zeker de aafgeloupe waeke gerealiseerd höbs, kómme d'r nog hiel väöl van dich hure. Dankjewel. Dankjewel. Det is ein groot applaus veur Maud. Fijne vastelaovend.